Mej saib hu Yauhas nroog 12 nqe 12. Thaum kaj ntug cov neeg coob coob uas tuaj ua kev cai hla dhau hnov hais tias Yexus yuav tuaj hauv lub nroog Yeluxalees thiab. Sawv daws nyias taus nyias mus txiav nplooj toov laj nqa los tos Yexus. Lawv hais nrov nrov hais tias, Ua Vajtswv tsaug! Thov Vajtswv foom koob hmoov rau tus uas Vajtswv txib los! Thov Vajtswv foom koob hmoov rau cov neeg Yixalayees tus vaj ntxwv! Yexus taug kev tuaj pom ib tug zaj, Yexus muab caij. Tej no muaj raws li tej lus uas sau cia rau hauv Vajtswv phau ntawv hais tias, Lub nroog Xi-oos, koj tsis txhob ntshai, koj sim ntsia saib, koj tus vaj ntxwv caij ib tug me nyuam zaj los cuag koj. Thaum ntawd Yexus cov thwj tim tsis to taub tej lus no. Tiam sis thaum Vajtswv tsa Yexus sawv hauv qhov tuag los tau ntsej muag, cov thwj tim nco dheev txog hais tias muaj lus sau cia rau hauv Vajtswv phau ntawv hais li ntawd, thiab twb muaj neeg ua li ntawd rau Yexus lawm tiag. Cov uas pom Yexus tsa Laxalaus sawv hauv qhov tuag thiab hnov Yexus hu Laxalaus tawm hauv qhov ntxa los, lawv twb xub qhia tej uas lawv pom thiab lawv hnov rau sawv daws mloog lawm. Yog li ntawd thiaj muaj neeg coob coob tawm los tos Yexus rau qhov lawv hnov hais tias Yexus ua zaj txuj ci tseem ceeb no. Thaum cov Falixais pom li ntawd lawv sib tham hais tias, Txawm yog peb yuav hais li cas los ntshai tsis muaj qab hau lawm lauj. Nej sim ntsia saib, tas teb tas chaw puav leej ntseeg nws huv tib si. Tus Tswv Yexus taug kev tuaj mus rau hauv Yeluxalees. Tus Tswv Yexus caij ib tug zaj lug. Ces cov tuab neeg hnov hais tias Yexus tuaj ces puab tseem mus txav cov nplooj toov laj, nplooj mas phaub, ntsis mas phaub, ntsis toov laj, ces puab nqa cov ntawd coj mus pua rau tus kev, puab muab cov ntawd yoj txais tau tus Tswv Yexus, has tas tus nuav yog peb tug huab tais. Tus nuav na, nws muab tsib lub mov ci hab peb tug ntses rau peb 5000 leej noj. Tus nuav na, Laxalus tub tuag tau plaub nub lawm na, es nws mus tsa Laxalus sawv qhov tuag. Tus nuav na, tus tub hluas kws nws dlig muag nruab thaj es nws tsis muaj qhov muag le, nws muab aav nti quaj ncog, nws muab cov lus tov tov aav, nws ua kuj dlig, nws cia muab pleev lub qhov muag coj mus ntxuav es cia rov qab muaj ob lub ntsaj muag. Tus nuav yog tus Mexiyas, yog tus Cawmseej kws Vaajtswv has tas Vaajtswv khaiv lug cawm peb na. Tus nuav yog peb tug huab tais, yog peb tug vaj ntxwv na, mas peb txais tog nws. Ces puab qw hab puab nyob ntawd puab qw hab puab ua Vaajtswv tsaug. Cov kws tsis muaj nplooj toov laj ces puab hle puab tej tsho luj coj lug pua txuj kev rua neeg zag ntawd tsuj mus. Ces puab qw, puab ua Vaajtswv tsaug. Ces yog lawv cov Falixais tas, o, peb ua lig dlhau los, peb qeeb dlhau. Taag teb taag chaw ntseeg nws le, peb tseem ua tau mas. Peb ua tsis tau lawm los, peb tua tsis tau nws los. Yog peb tua nws ces peb xeem yuav tsis zoo sab peb le xwb. Yog Vaajtswv tsis pub kom tus Tswv Yexus raug tua saum ntug ntoo khaub lig ces puab yeej tua tsis tau. Tab sis tus Tswv Yexus lug hov ntawd yog lug le tus kws kov yeej txuj kev tuag, lug xa loos txuj kev kov yeej txuj kev tuag ntej. Rau qhov thaum hnub Yexus tuag, Yexus sawv lug, tsis muaj tuab neeg xa loos ntxiv lawm. Yog le hov ntawd Yexus ca puab xub xa loos. Suab ua ke zoo siab, kov yeej kev tuag, zoo siab txais tos. Cov tuab neeg kws yuav ua Vaajtswv txuj hauj lwm, puab tub xub xub ua ua ntej lawm, tsis yog tom qaab mam ua. Peb Moob mas ca dlhau mam le ua, tab sis mas tus Tswv Yexus mas puab tub xub xub ua ua ntej. Nyaj le Christmas puab tsis tau tog txug vas thib 25 puab tub celebrate xa loos. Easter los tuab yaam, txhua txhua yaam kws cov tuab neeg ntseeg Vaajtswv mas puab xub xub ua ua ntej. Ua li zoo siab txais tos ua ntej mus txog nub yog los txog na, ces koj cia li zoo siab txais ua ntej heev tshaj plaws, qhuas Vaajtswv tshaj plaws thaum txog nub ntawd es qhib hnub ntawd yog hnub tiag tiag na. Ces peb khuam ua li ntawd thiab yog. Yog li cas txawm ua li ntawd rau qhov tias tus tub neeg yuav tau mus ntu ceeb tsheej nws xub xub npaj tau hauv ntej. Tsis yog tas txug hnub Yexus lug yuav mam npaj. Ces tsis thav lawm. Yog txug hnub koj Yexus lug koj mam npaj ces koj tsis thav. Ces zoo li 10 tus hluas nkauj, 10 tus hluas nkauj roj teeb tag, roj teeb tsis muaj roj teeb ntawd. Mas yog li no mas koj yuav tsum tau npaj koj txuj kev ntseeg nruab hnub hmo ntuj hab txhua hnub txhua hmo tog tus Tswv Yexus lug. Yog koj tsis npaj, txug hnub Yexus lug koj yeej npaj tsis tau li. Vim tias koj tseem maub mus ua si, koj tseem maub khoom ntiaj teb, kom koj vam meej, kom koj zoo siab mus ua si los zes, noj haus nplua mias, ces koj tsis xam qhov npaj hais tias Tswv Yexus los es kuv yuav tau nrog Tswv Yexus mus, thiab kuv yuav twm Vajtswv txoj lus no kuv paub es kuv npaj kuv lub neej li cas tos Tswv Yexus. Ces koj cia li nyob nyob os, mus khwv kom tau nyiaj thiab koj nyob mus kom koj los zes xwb ces noj haus los zes xwb ces thaum ntawd Tswv Yexus los, ces Tswv Yexus tos ces cov npaj tiag tiag ces tus ntawd tau mus ces tseem tshuav koj khuam nyob ntiaj teb ces koj yuav raug kev rau lej 666 rau koj hauv pliaj hauv tes ces thaum ntawd dab nyoog tsis txos koj ces koj txom nyem koj quaj qw koj mam tig xav nco hnub ntawd cia lig li Tswv Yexus hais rau cov Falixais. Koj saib, naj hnub no yog koj yuav ua Vajtswv txoj hauj lwm, koj cia li ua thaum muaj caij. Koj yuav qha Vajtswv txoj lus koj qha thaum muaj caij. Koj yuav mus coj tuab neeg lug ntseeg tus Tswv Yexus koj qha tam sim no hab ua tam sim no. Koj txhob tos has tas lwm hnub kuv muaj nyaj rua los yog kuv ua kuv khoom rua. Yog kuv muaj nyaj mas kuv yuav moog txawv teb chaws moog coj tuab neeg lug ntseeg. Yog has tas kuv kawm tag mas kuv yuav moog ua li ub ua li no. Hab yog Vajtswv paab kuv, kuv ua tau qhov no mas kuv yuav moog ua qhov no rua Vajtswv. Koj lig dlhau lawm. Koj tsis ntxuv ua thaum kws koj tseem txom nyem hab koj tsis ntxuv ua thaum kws koj muaj caij tam sim no koj cia tau muaj caij koj lig dlhau lawm. Thiab nws xav li no hais tias, o, kuv tsis tau paub Vajtswv zoo mas kuv tau mus kawm kom kuv paub Vajtswv zoo tso. Ces tej tug nws xav hais tias, o, kuv mus kawm paub Vajtswv txoj lus zoo tso, kuv mam ua hauj lwm Vajtswv. Tej tug hais tias, kuv muaj nyiaj tso, txaus tso, kuv mam ua hauj lwm Vajtswv. Los peb hnub kuv retire kuv tsis muaj dab tsi ua ces kuv mus, kuv muaj sij hawm ko tso kuv mam ua hauj lwm Vajtswv. Mas mus coj tuab neeg lug ntseeg. Yam mas coj neeg los ntseeg ces thaum ntawd ces yog Tswv Yexus lug ua ntej ntawd ces koj tag, tag lawm, tsis muaj sij hawm rau koj. Tsis muaj sij hawm rau koj. Ces Tswv Yexus thiaj hais rau hais tias, koj nrhiav caij nyoog, koj nrhiav sij hawm, tam sim no koj tseem nyob, tseem muaj sij hawm lawm ces koj kav tsij mus sib zog mus ua Vajtswv tej num, puas yog? Peb saib nqe 20 na, Yauhas tshooj 12 nqe 20. Cov neeg kis lis xav ntsib Yexus. Cov neeg uas tuaj ua kev cai hauv lub nroog Yeluxalees muaj ib txhia yog cov neeg Kis Lis. Cov neeg ntawd tuaj cuag Filis. Lawv hais rau Filis hais tias, Leej phooj ywg, peb xav ntsib Yexus. Filis yog cov neeg uas nyob pem lub nroog Npexayadas hauv Kalilais teb chaws. Filis mus qhia Atalis, Filis nkawd mus qhia Yexus. Yexus teb nkawd hais tias, Twb yuav txog lub sij hawm Vajtswv ua rau Neeg Leej Tub tau ntsej muag. Kuv qhia tseeb rau neb hais tias, yog yus tsis muab lub noob nplej nqa coj mus faus rau hauv av, nws yeej yuav nyob nws tib lub xwb. Tiam sis yog yus muab faus rau hauv av, txawm yog lub plhaub lwj lawm los tus kaus yuav tawg paj, txi txiv ntau. Tus uas khuv xim nws txoj sia tus ntawd txoj sia yuav tu, tiam sis tus uas tsis khuv xim nws txoj sia thaum nws tseem ua neej nyob hauv ntiaj teb no, tus ntawd yuav tau txoj sia ntev mus ib txhis. Tus uas xav teev tiam kuv, tus ntawd cia li nrog kuv mus. Rau qhov tus uas teev tiam kuv yuav tsum nrog kuv nyob ua ke. Kuv Txiv yuav qhuas tus uas teev tiam kuv. Cov tuab neeg Greek tuaj mus ntsib Filis, Filis mus ntsib Filis tij laug Athalis, ob tug puav leej yog Yexus ob tug twj tim. Ob tug mus ntsib tus Tswv Yexus mus qha rau tus Tswv Yexus hais tias, cov Greek xav pum koj hab, xib fwb. Yexus teb li cas? Yexus teb tias twb txog lub sij hawm lawm lauj, kws kuv yuav tau ntsej muag. Txog lub sij hawm lawm, kws tag nrho cov tuab neeg nplaj teb no yuav lug ntseeg kuv hab puab yuav tau txuj sa. Txug lub sij hawm lawm kuv qha tseeb rau mej hab tas, yog koj muab lub noob nplej no na, es koj muab khaws ca xwb na, ces nws yuav pes tsawg xyoo los nws yeej nyob ntawd, nws tsis lwj. Tab sis mas nws tsis tawg kog li, nws tsis ua dab tsi rau koj li, nyob ntawd. Nws tsis huam vam tau nplej ntxiv. Tab sis koj muab lub noob nplej no coj mus faus rau hauv aav na, lub noob yuav lwj lawm, tab sis yuav tuaj dlua ib tug kog. Tus kog yuav tuaj ces yuav ua ib tsob nplej ces yuav txi tau ntau heev li. Tus Tswv Yexus has tas, yog kuv tuag na, ces yuav muaj tuab neeg lug ntseeg kuv coob heev thaum kuv sawv rov qaab. Yeej kev tuag. Txug caij kuv txuj sa tu, txug caij kuv tuag lawm, tus tuab neeg kws nws khuv xim nws txuj sa, tus ntawd yuav tuag. Tab sis tus tsis khuv xim nws txuj sa vim nws ntseeg kuv lub npe na, tus ntawd yuav tau txuj sa ntev dlawb mus ib txhis yuav tsis tuag. Tus kws nws yuav nrug kuv moog teeb tas kuv tuag hov ntawd, nws yuav tsum tsis txhob khuv xim nws txuj sa, mas kuv Txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej yuav qhuas tus ntawd heev. Tus Tswv Yexus qha rau cov thwj tim tas, hnub kuv tuag lawm, hnub kuv sawv rov lug yeej txuj kev tuag lawm, mej cov ua kuv cov thwj tim na, mej txhob ntshai txuj kev tuag, rau qhov kuv twb yeej txuj kev tuag lawm. Yog lawm mej txhob ntshai luag tua mej. Yog mej tsis ntshai vim qhov mej ntseeg kuv na, ces kuv yuav pub mej muaj txuj sa nyob ntuj ceeb tsheej. Kuv Txiv tus nyob ntuj ceeb tsheej yuav qhuas mej heev, vim qhov mej ntseeg kuv, mej ua li kuv has. Mas yog li no mas, niaj hnub no peb txhad li muaj ntau leej ntseeg tus Tswv Yexus, peb tsis tog kom peb muaj nyiaj, peb tsis tog kom peb muaj sij hawm, peb cia li ua Vaajtswv txoj hauj lwm, nrhav txuas txuj kev moog coj tuab neeg lug ntseeg Yexus, qha Vaajtswv txoj lug moog rua lwm teb chaws. Txawm yog koj moog tsis tau lawv kuv no los koj hu xu tooj mus paab puab qha puab, tus twg txom nyem koj mus paab txhawb lub zug muab nyiaj pub rua kom nws tsis txhob tuag, kom nws dlim. Yog koj qheb koj lub sa ca Vaajtswv siv, hab koj qheb koj lub sa rua cov tuab neeg kws txom nyem nyob sab teb chaws twg ua, puab yuav hu xu tooj tuaj, puab yuav kom koj thov Vaajtswv, puab yuav zoo mob zoo nkeeg, koj yuav coj tau puab lug ntseeg Vaajtswv coob. Yaam kws koj tsis tau moog txug li. Muaj ib txha tuab neeg puab xum muab nyaj, thov suav dlawg nyaj, puab caij nyoob hoom no moog rua teb chaws Nplog moog qha, tab sis puab moog tsis txug cov tuab neeg kws txom nyem, puab moog ntsib cov tuab neeg nyob huv nroog tau zoo xwb, twb ntseeg Vaajtswv lawm xwb. Puab moog tsis tau rua tus Moob txom txom nyem nyob pem roob, tsis tau paub Vaajtswv. Vim yog cov puab moog tsis txug, ib, qhov kws yuav moog pem roob tsis yooj yim moog, hab koj yog tus tuab neeg txawv teb chaws, koj tsis muaj cai yuav moog, yeej muaj kev phom sij. Nom tswv tsis pub koj moog li ntawd. Tsuas yog koj moog nyob nrag nrog moog noj moog haus, no pw tej loo laj npab phav, motel hotel zoo zoo, muab nyaj coj mus yuav noj yuav haus qab qab es koj nyob ntawd koj muaj saib cov tub ntseeg Vaajtswv lawm xwb ces koj qhuas tas koj mus ua Vaajtswv txoj hauj lwm, yeej zoo hab. Tab sis mas yeej tsis tau tau yog qhov koj ua. Qhov ua mas tus Tswv Yexus tas koj yuav tsum kaam txhob ntshai tuag, es koj cia li moog. Yog li hov ntawd koj cia li moog, yuav muaj kev phom sij, koj muaj quas puas me nyuam, koj yuav tsis kam moog. Koj tsis kam moog ces koj kuj ua tsis tau Vaajtswv hav. Tab sis yog tas koj txhob ua li ntawd, koj siv xu tooj hu xwb. Koj lub xu tooj moog txug, koj tsis muaj kev phom sij, tab sis koj moog txug. Koj xeem muab cov nyaj kws koj ua yuav no ticket rua pib nyoob hoom ntawd, dlaab hlau ntawd moog ntawd na, coj lug moog ua nqe xu tooj hu moog rua puab, hab paab puab mas muaj qab hau rua. Koj xaav computer, xaav video, moog cob qha puab, moog hu internet moog saib puab, es moog qha puab, muaj qab hau rua. Tam sim no Vaajtswv siv technology no ntau yaam rua peb ua. Seb yus puas muaj siab, yus puas muaj txhua yaam rau yus lub cev na fij rau Vaajtswv es ua Vaajtswv tej hauj lwm tiag, es xav ua tiag, es xav kom Vaajtswv siv yus tiag, yus puas qhib lub siab li ntawd? Yog koj qhib lub siab li ntawd ces Vaajtswv yeej siv koj, yeej pab koj, yeej nrog nraim koj mus ua, yeej tau hauj lwm ntawd xwb. Naj nub no muaj cov tuab neeg kws xav xav lug ntseeg tus Tswv Yexus kawg, ib yam cov tuab neeg Greek no. Puab xav ntsib tus Tswv Yexus, puab xav nrug Yexus tham, puab xav kom Yexus pab puab. Peb muaj cov tuab neeg txom txom nyem nyob pem tej roob puab tsis tau dlaa li lawm, puab dluav kawg nkaus li lawm, txom nyem taag li lawm. Koj paub tas txuj kev ua dlaab nyob teb chaws Nplog txom nyem. Koj tus maum npua nyav xeeb tub xwb, nyav xeeb tseem muaj me nyuam nyob plab xwb, dlaab tuaj yuav noj npua tam sim hov. Koj tsis tau npua lug ua neeb khu li, koj tau moog thov luas, koj tsis muaj nyaj li yuav tsis tau npua, moog thov qev puab ib tug me nyuam npua kws coj lug ua neeb khu tas lwm nub koj tus maum npua yug tau me nyuam, koj tus me nyuam ntawd kom luj tu kom luj li puab tug mam muab xa nov qaab rau puab. Yuav tsum yog tus tuab neeg hlub koj txheeb ze koj txhaj le kam ua xwb. Mas yog li no mas dlaab noj ua ntej kws koj twb tsis tau tau khwv tau lug. Npaum li ntawd los yeej tsis zoo, tseem muaj kev pluj kev tuag ntau ntau leej Moob nyob pem roob puab txom nyem heev, tsis muaj ib tug moog qha puab. Puab xav ntseeg tus Tswv Yexus los tsis muaj leej twg moog paab puab. Yog li hov ntawd, thaum kuv nov cov nuav, kuv hu xu tooj moog, kuv cia muab puab lawb dlaab xu tooj, thov Vaajtswv rua puab, puab cia li zoo, qha nkauj rua puab, qha Vaajtswv rua puab xu tooj, puab xav ntseeg.